Amalungu omkhosi wezokhuselo abambe abahlali baseSwatini ababini ngaphantsi kwezityholo zokungena kweli ngokungekho-mthethweni ngokutsiba icingo elingumda oseMbuzini kwiphondo laseMpumalanga. Abantu abaninzi bangena kweli bengenawo amaphepha mvume beze kwamkela imali yesibonelelo sikarhulumente. Umda ekuthubelezekayo kuwo abantu bayawela apha ngaphandle kwempepha mvume. Umkhosi weli uziphazamisile ezintshukumo kwaye kweli ixesha abangenaziqinisekiso zokundwendwela baqamele ngenqindi eziseleni. Inkinga lele khona ukuthi le system lesiyisebenzisako ayikwati kubona ukuthi wena lolo applyako unebuvelo obubili. Njengoba unebuvelo obubili uhlala kuphi? Usebenzisa lobuve baseSouth Africa noma usebenzisa lobuve baseSwatini. Ayikwati le system ukubona lokho. Kwaye abahlali baxhalabile ngokunwenwa kwentsholongwane yecorona. Njenganyalo ngoba kunalesifo. Ngoba sathi akuna control lapha kweyikho yakusanitize kwento kalutho. Kusenjalo okuhlawulwa kwemali esisibonelelo sikarhulumente kuqhubeke ngaphandle kwamagengxigingxi, kodwa awugcinwanga umqathango wokuma umgama oqingqiweyo phakathi kwabantu. Kuze kuthi ga ngoku bali-14 abantu abosulelwe intsholongwane icorona kwiphondo laseMpumalanga.